vaatame , näed , siin on nüüd mul tehtud selle talu album . aga ole hea , Liina , räägi , mis sina mäletad nagu sellest pererahvast no, ? siin elasid Peeter ja Mai Seidrat , raibakased . ja neil oli siis neli tütart . talu oli suur , korras , suurem peaaegu kõik põllumaa , korralikult haritud . ja siis need tütred kasvasid , nii kaua kui said tüdrukust , igaüks läks omale poole , igaüks läks tallu , aga enam-vähem kõik läksid suurte tallu . kas ja siis üks jäi siia , üks Elli nimeline , siia talu perenaiseks ja siis tema võttis naabripoisse Heini , see Edgar Siidra võttis ta siia tallu , noh , nagu väimees , vanasti üteldi ikka niimoodi , võttis siia tallu ja siis tema hakkas siis , see noor talu peremees hakkas siin siis töötama . nii , temal kasvas siis kaks last oli majas , üks oli Vaino , teine oli Koidu , ka korralikud tüdruk ja poiss . nii et on ka juba mõni aasta tagasi manala teele läinud , noored muidugi , nad ei olnud veel nii vanad . ja nii see elu siin läks , siis tuli kolhoosi aja , siis oli see talu peremees Edgar oli brigadiir , väga austatud brigadiir . ja et tema hooldas seda kolhoosi tööd ka väga hästi ja see kolhoos oli korralik . ja muidu siis see talu oli ikka vanaaegne talu , vanad veel elasid . ja siis need talu söögid olid siin ikka nagu alati , meil oli supid suurem jagu , talust sai kõik puhtas söök , ise kasvatati kartulit ja liha ja aiavili ja sead olid ise talus , lehmad , kõik suurem jagu söögikraam sai talust , piima viidi meierit ja see oli Lutsnikus paar-kolm kilomeetrit , nii . viidi sinna , sealt muidugi sai raha , kanu oli hulga talus , saksa ajal sai mune müüa , see olid sakslased , võtsid mune Lutsnikus vastu , seal oli vastuvõtupunkt . niimoodi ja siis , nii et ei ole midagi palju seda linnast ostmist , muidugi petrooleum , soo , ütle nahk , jalanõud . Need olid ikka osta , sellepärast et neid talu ei tooda . aga ei ole viga , siis oli mõni aasta tagasi suri talu peremees ka äkki . ja nii siis see perenaine elas , läks siit ära , söödi küll oma õe Ida juurde . seal ta elas ka veel aastaid . muidugi kurb oli see , et pidi lapsed enne matma ja pärast läks siis ta ka ise ja on kõik kadunud . ja näed , leiti niimoodi see talu , kes on selle talu hooldaja , tuli kaugelt siia ja võttis selle talu enda hoole alla ja me võime uhkust tunda , et see talu on ikka korralik . ja et me võime näha , et seesama , kui me mõtleme , et nagu vanasti oli see Siidra talu ja nüüd on ta nii kuulus ja isegi muuseumid ja kõik on siin talus , me võime talle lihtsalt anda au selle suure tegutsemise eest . näed , vaata , kas sa tunned siit albumist kedagi ära ka või ? näed , nii palju , kui ma sain nüüd naabrite käest pilte ja see pilt tuli välja remondi ajal akna vahelt . kas ta oli nüüd sinna kukkunud või oli sellel ka mingi tähendus ? sest näed sa , kui me hakkasime ahju parandama , siis oli , see peaks olema Edgar . see on hästi noorelt . ja näed , ja kui me ahju parandasime , siis ahju alt tuli sihuke jumala sõna .
näed siukene välja ja olid pastlad. Ja Reilson vaida küsis, et kas pastlad olid ninaka ukse poole või toa poole. Ja seda me kahjuks ei mäleta. Pastlad, mis sealt ahjualt välja tulid, on alles. Et minu mõelest sellel pidi olema nagu mingisugune sümboolne tähendus. Võib-olla tõesti. Jah, et nad nagu hoidsid seda maja ka kuidagi niukest nagu maja vaimu. No jah, ja noh, muidugi too jäi näed kõnelamata veel niimoodu, et noh, et näed, et oli niimoodu uskliku ja niimoodu. Ja siis sellepärast ka oli see talu nagu õnnistatud talu, et kas teda võib ka siis rääkida. Ei, miks ei või? Kõik ja saales ole niimoodu, et seal keski ei ole tülütanud või tappelnud või joonud või midagi niimoodi teinud. Ega need talu peremehed olid. Mina peremest, meie tulime siia siis peremest juba enam ei olnud, aga Illi oli ju väga viisakas ja tasane ja tahtlik. Ja algus, kui me olime võõrad kogu aeg käis ikka küsimas, et kas on midagi vaja või kas te ikka oskate, kas te ikka saate aru. Ja tähendab selles suhtes ääretu südamlikus või siukene. Siin on nüüd siis nii palju, kui ma sain naabri Marta kätte. See on ta poeg siis, Edgari poeg. No, ta peaks olema jah Vaino. Ja siis tema naine siin Helve ja Penno. Vot Penno lapsed ja Penno käis oma perega siin ja Kaimar on veel vallaline ja Piret käis eelmine aasta siin, käis ka oma abikaasa nagu tutvustama ja ikka vaatamas, et tal on hea meel, et siin tal on. No sellepärast ongi näed niimoodi, et ikka üks piltum, ikka näed, see on nüüd Penno pere, Penno ja siis ta naine ja. See on siis Marta. Ja selle luusniku kooli ma panin sellepärast, et need lapsed käisid kõik koolis, näed Marta rääkis, et